Tini ni bagwi doi bai misti, hasmola, hwnkhe tei yang mobile bo tongo, twi bo tongo. Tei yang dong khe nwng jatra khaigra se chawi. Kaisa laga? Sasdi. Dala samaya na. Ge chingnai sinai. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Tini ni video hwnkhe mo haingnai. Tabo ang nokni simi vlog khai tongo, hwnkhe nokni simi thangnai. Hwnkhe bwrwi rokni annual meeting, annual meeting ni UBWS oro ang thangnai tongo attend khaiwi. Dogorok tala roi ma tongo kaham khe. Hwnkhe tabuk direct oro sogwi manlai le phisinai do. Finally, tabuk sopaijak oro program mano. Yang rok bai kwbangma enter khai tongbai. Chini Reverend Dev Guru sani boni logi song. Ang chini madam no koijao. Hwnkhe yang bo borok tongo chini pastor rok. Hwnkhe bising hai nai legra bahai. Teibo ang ringnai chini ex secretary, chini madam, borom gwnang ja Athukri Jamatia, chini ex secretary UBWS ni wngwi madam no bo ang koijao, yang bwskango phainani bagwi chini hamjakmani borom no yachak. Yang khe dugan. Sabo bijar but. Yang bijar but ok tong phlangkho. Bwsa se mang ni khe bai khe ler hambuko. 1 hour later. Tini ni cha khe ma khe thoknai le hambe. Chaya. Nai di ang khe twma bok nai. Wok ha se bahai jat wok ha chanai, tel de chanai, buphang de chanai, baha de chanai. Yang khe mai bok nai, buni mai. Ani belai sel thangnai ko, ani wok ha sing khe ba. Ang mai bok nai. Ile yang khe mai chajak nai. Oh, yang khe ta gija cheng tong, gija pai khe chanai, yang khe gari parking khlaijak. Hwnkhe o yang tei kaisa tongo mai chajaknai. O yang bok tong ta, yang khe mami sungmani. Mui department rok le phaila. Amo tak pandal kotorma. Tak bo gija pailang khe waisa ho khe phaibainai laha mai chawani ta. Borok kwbangma kuthum laijak kha, taklai bo haino hai. Bisingo fan rok bo kwrwi laijak bo, wngma belai kosto se wnglai tonglaijak laha khe le. Delegates rok bo, delegates hwnkhe 300 ni above wngwi tongo tabuk swk jora twi. Tei kai tongkha na ang, ang khe siri len bagwi si. Omo mo chwngno. Abono khwnawi bono nungjakha, chajakya wngkha nwng nini mera mwrwknani samung yakarwi nwng oro phai, bono nwng omo hai khe aswk borok kwbangma bai nwng. Girja paidrop mai chawani somoi. Ang khe gari o achuk tong ta. Ang khe gari malik. Yang khe mai chani phai tongbai, mai chamani jaga khe o rongnai. Borok bo o khini bangla delegate bang tong. Oro khe chini puri torkari dogan youth ni, youth funds ni bagwi swnamjak tongmani. Soba soba rok dogan rok khe yang ani ukulok bo tongo. Do yang hai hwndi. Ha. Hai rwna ang bo. Ha? At least you can selfie khaima ble, I mean front camera bai. Ne yang khe khai tong khe bono off khaile khe khai pila ta. Asar phano seller gal bising. Bo asar pha seller jani bo sak sak sai khna rojak. Hai si rolo ho. Last. Hingke dukandar. Pet puja khlai lai pigini. Delegate mamani bai khe 34,500 rang kao. Cha sigo mole. Tei kaisa pet puja mosni. Se chalai pigini. Le mwsa bai charwjak di. Bo maya gwnang mani chwngno bo pai charo tini. Se cha pigini bo. A few moments later. Omo khe borok ni mwsajaknai mala tei rang tang de hu, mang tang, tong tang, mon tang de hu. क्या बोला तूने? Hingkhe nwng, norok kaisa bwswk bo do sagra di. 300. 300. Kaisa 300. Hingkhe 10 khan hingkhe ba bwswk wngkha ba pa. Aswk morok se hwnna ble. Kisa consider ma khaini kha kwbang nam, omo khulokjak ble, omno kaina phunukgra sina. Do kain phunukgra si. Pa kaisa 300 hanliyo. Ang ba 100 taka rok se manai nai kha kai tongma ba. 350 si. Do. Pa. 3 hours later. Tabuk khe last program wngjak, hwnkhe jan jan nok thangni ready. O aro gari kwbangma. Sok bai bela ta khe last, last ni ma mwsa bai ni hanta o le. Gari tongo oro. Ang mai chagra no. Hwnkhe yaro joto gari bidi wngbaijak, jani ja gari bidi. Ang mwsaigra no hwnkhe.